Imaynalla kashankichik? Qallarispa kasun kunan día kay lección de escuela sabática quechua qallupi. Munasqa wawqimasiy, allin hamusqa kay, chaymanta hinataq sapa uqniyku apachimuspa kayku uq mark'ayta, chantapis napaykamuyku sapa uqniykuta. Hinallataq qallarispa kasun kunan día maychus niwanchik ajinata Diosninchik uyariwanchik, chantapis salvawanchik nisan kunan diapaq lección de escuela sabática. Chaypaq invitaspa kayki mask'anata maychus kasan kay lección nin libro de Salmos, hatun t'aqay kasan 34, huch'uy t'aqay nin 17, nin ajinata: Chiqan sunquyuq runaspa qhaparisqankuta Tata Diosqa uyarin, tukuy llakiyninkumantataq paykunata urqhunqa, nispa. Ari, munasqa wawqimasi, Diosninchikqa pikunachus chiqan runaq mañakuyninta uyarispa kanqa, llakiyninkumanta uqharinqa. Imarayku kayta ruwan? Es que pay riqsiwanchik, ichari, Rodrigo? Pay tukuy imata yachan, sunqunchik ukhupi kasqanta, yuyayninchispi kasqanta. Ajinachu, manachu, Rodrigo? Hermanos, kay último kay killamanta tarikushanchis, ¿no ve? Dios, Tata Diosninchis, sumaqta riqsiwanchis. David, por ejemplo, parlashanqa kay semana repasasqanchispi, ni wisapi kashaqtinpis, tuyusnin recién formakushaqtin mamanpaq wisapi, Dios rikurqaña, ¿no ve? Entonces, imaynachus sapa órgano mamanpaq wisan ukhupi David formakushaqtin, Dios chayta qhawasharqa. Pero ri imata chay rikuchiyta munawanchis? Aswan clarota qhawananchispaq kay nuqa mask'aspa tarisharqaniña Salmo 139 pi mask'arikusunman Biblianchispi. Chaypi nishan, por ejemplo, hermana Linda, qan Biblia quechuawan kashanki, a ver, yanapariwanki. Ya. 139 pi chay wakin versículos ta repasashasun. Uno kaq primero kashanqa. Ya. A ver, chayta. Nin ajinata: Tata Dios, qanmin allinta qhawaykunawan riqsiwankitaq. Ajinata nin chay uj. Ya, iskaytawan. Tukuy ruwasqasniykita qan yachanki, yuyasqaykitaqa karumantapacha qan yachanki. Pensamientos niyta nishan, ¿no ve que castellano va? Hermanos, kaypi David nishan, por ejemplo, qan riqsiwanki, rikuwanki nin. Tutamanta sayarisqayta, puñusqayta, entero diata pay rikushan. Nisuma noqanchis, hermanos, sapa ojo runawan, uj ángel purishan, ¿no ve? Dios ari omnipotente, omnipresente, chay enterota yachashanchis, pay kuska tukuy ladopi kashan, pero ri uj ángel noqanchiswan kuska kashallantaq, maychus registrota tomashan imatachus ruwasqanchismanta. Pero ri nishallantaq, versículo 7, chaytawan, hermana Linet. Espirituykimanta maymantaq ayqikuyman? Qanmanta maymantataq ayqiyta atiyman? Maymantaq atiyman. Hermanos, constantemente fallashanchis, kay ñawpaq diaspi noqanchis repasaspa rikusharqanchis imaynatachus fallanchis y kay Bibliapi mismo autores mismo fallallarqankutaq, ¿no ve? Urmanku. Y kay semanapi noqanchis mashkha kutitachus urmayanchistaq. Pero ri kaypi Dios nishawanchis, ¿no ve? Mashkha kutitapis entonces noqanchis t'aqakuna, Dios chayman chayamushan. Y mayhina karumanpis qan escapay, maymanpis pakakuy, entonces pay rikushawanchis. Y hucha chayta kawsawanchis, ¿no ve? Huchachakuspaqa sí o sí Jesusmanta o Diosmanta t'aqakuyta munanchis. Chay primer ejemplota rikusunman Adán y Evapi, Génesis 3. Dios mikhuy pay chay paykuna fallaytawan chay fruta mikhuytawan kamaqa pakakamurqanku, ¿no ve? Manchikuytawan. Y Dios ta hamushan y nin, maypitaq kashanki? Entonces kikinta kunan kutipi Dios mask'ashawachistaq. Sapa fallaqtinchis Diosman fallasqanchismanta manchikuywan vergüenzawan mana k'askayta oracionpi mask'ayta munaqtinchis, pay hamushan, ¿no ve? Iniciativa, pay primero mana munayninchis sinoqa pay munakuyninrayku hamun y tapushawanchis, maypitaq kashanki? Y kunan paqarinpi kunan p'unchaypi pay tapullawanchistaq, maypitaq kashanki? Entonces, hermano, noqanchis importante Dioswan rikuchikunanchis, mana huchanchis importante, ¿no ve? Porque pay kuska noqanchiswan kashan. Cierto, Rodrigo, porque ichapis noqanchik runasqa creenchik pakakusqanchikta, y a veces ima p'akirpanchik chay pasawarqa, y uj pacha hermanaypata p'akirqani uj adornitunta. Chaytataq noqaqa hap'iytawan pakayamurqani, wich'ayamurqani kay wawallaraq kasaqpi. Entonces hermanay tapurqa pi p'akin maypi kashan nispa ma yachanichu niq kani. A veces runasqa huchasapas creenchis pakasqanchikta, y pero chantaqa Espíritu Santo llank'an noqanchikpi. Dios riqsisan imachus kasqanta sunquyki ukhupi. Paymantaqa mapa pakakusunmanchu, mana nimata noqanchik tukuychasunmanchu munasqa wawqimasi. Pay riqsiwanchik, pay ruwawanchik, pay Señorninchik, paytaq hamullanqataq noqanchikman, ichari mana ayqaykimanchu, pay hamun munakuwasqanchikrayku. Pero mana chayllachu Diosninchikqa. Kay libro de Salmos rikuchiwanchik imaynata Diosninchik protegewanchik, defendewanchik. Israel, imata noqanchik nisuman chaymanta? Ari, hermanos, ¿no? Y hermanos, kaypi Tata Dios palabrampi nisan y noqa españolpi leasa leesa chanta comentarisa. Muestra tus maravillas y mis misericordias, tú que salvas a los que se refugian a tu diestra. Kaypi nisan hermanos, sí que Tata Dios nin misericordia tiyan y noqanchikpaq hermanos. Chay pikunachus diestrampi kanku, o sea, pikunachus payman rinku hermanos, ¿sí? Chay, chayta Dios guarda nin. Y versículo 8 nisan y guárdame como la niña de tus ojos, escóndeme bajo la sombra de tus alas. ¿No? Y el versículo 9, de la vista de los malos que me oprimen, de mis enemigos que me buscan mi vida, ¿no? O sea, guárdame. Tata Dios, queridos hermanos, kaypi nisan y kay David comentarizan y que oración ruasan y David, guárdame nisan y como la niña de tus ojos, ¿ni? Y ejemplo tiene ahí que kaypi ruasan salmupi que waypajina ahí chay chilwisitusnin ana oyaykunku y chilwitus hamun y ajinata Tata Dios noqanchista protegewanchis hermanos, ¿sí? Y kaypipi sí, versículo nisan y David que Davidpis peligrupi qorisarqa hermanos. Davidta ancha enemigos tiyaporqa, pero pay kay Salmo 91, 2 nin, diré yo a Jehová, esperanza mía y castillo mío, mi Dios en quien confiaré, ¿no? Queridos hermanos, kaypi nisan y que noqanchis Tata Diospi confiananchis tiyan y pay único refugio noqanchismanta hermanos. Ma nipi wan tiyanchu. A veces noqanchis wawitas y corrinku papankuman y uj problemita tiyan, pero noqanchis chay ejemplo usasuman y que Tata Diosman rinanchis tiyan ima problemachus tiyan o imapis tiyan, queridos hermanos, Tata Dios yana yanapa yanapa wasanchis hermanos. Ajina, ajina kasan Diosninchik mark'aywanchik chay qan hina nisqayki noqanchik chiwlis kanchik pay wallpa kasani payqa hamun mark'aywanchik tukuy llakiymanta tukuy enemigomanta payqa mark'aykapawanchik. Mana chayllachu defendewanchik ichariku Alberto munayninqa hatun chayrayku payqa defendewanchik. Ari y manchay hatun munaynin y atiyninpis hatullantaq porque yuyarinchis qan yuyarinkichu hermano, por ejemplo, mayk'aq unay pueblo de Israel esclavo karqa Egipto llaqtapi manchay t'uruta saruq kanku ladrillos calorpi ilapi esclavos, sí. Esclavos, sí, totalmente, pero chaypi Tata Dios munakuynin rikhurin imaynatata Tata Dios manchay atiyniwan pueblo de Israelta urqhumun y pusakapunanpaq chay tierra prometida Canaán nisqanman y Tata Dios urqhumun urqhumun pusakapun pueblonta mientras pusashan llanta chay rikhurin mar marpis Tata Diospa pueblon rikuytawan kicharikun, ¿no? Tata Diospa atiyniwan, ¿no? Desiertota rishanku chakipi chaypipis Tata Dios khuyakullantaq y pueblo de Israelmanta Ninku Moisés yakuma ch'akiyushwayku mayma tomasayku Tata Dios ni rumita takay chaymanta yaku lluqsimun y pueblo de Israel yaku tomariko. Ajina atiyninwan Tata Dios manchay k'acha munakuyninpi pueblo de Israelta tierra de Canaán nisqaman chayachin. Kuna hermano kaypi t'ukurinayki tiyan. Si Tata Dios pueblo de Israel ajina millay kawsaymanta urqhumurqa, nuqanchispis mashkha kutista huchapi kawsanchis, esclavos hina, manchaypi tukunchis t'uruwan sapa día, sapa rato. Entonces Tata Dios atiyninwan nuqanchis lluqsimuy atinchis. Nuqanchis munananchis tiyan, pero Tata Dios urqhumunawanchis. Ajinamanta pusakapuwasunchis chay Canaán celestial nuqanchis preparasqa kashan chayman, ¿no? Entonces, querido hermano, Tata Dios defensorninchis, pay libertadorninchis, chaypi qan creenayki tiyan, confianayki tiyan. Paypi nuqanchis tarispa kasun salvacionta. Payqa uyariwanchis chantapis salvawanchis niwarqanchis kunan día lección de escuela sabática. Nuqanchik kunan día despedikusun. Tukuypis nuqanchis kasanchis kay polera misión Caleb nisqawan. Maypichus tukuy jóvenes ichari iglesianchismanta, iglesia adventistamanta, waqaychaspa kasanku Diospaq palabranta, evangelionta, chantapis obra ruwaspa kasanku paykunaqa. Chayrayku khuska nisunmanchu misión Caleb k'achay makiykita, ari misión Caleb k'achay makiykita.